Yesu. Pei ona whamauina i le evangelia a Luka. Sa whapea ona whanau mai o Yesu Keriso. Na awina mai le atua le angelu ia mawia le taupo. O le sa paufautane ia Iosefa. A ona whai Maria i Nasareta. Na whate ia ina wa whairoa mai le angelu ka perielu ia te ia le maloa. Wa whiriwhiria o ia le atua na te whanau mai le Mesia. Mary, the young girl who was meant to marry Joseph, was just going about her business one day, when suddenly Gabriel, an angel of God, appeared to her. She was afraid, but angels didn't appear to her very often. But the angel knew what she was feeling. Fa'alongo i le pese a ka perielu, ma le au a ngelu. O le mona o Maria, ina ua maua le tala mai le ano angelu, lea o le apese atu ai. Mary sings with thanksgiving after she hears the news from the angel. Oh,
Be on the Silafia, a yay time yellow fitau yay for form. Samalanga Maria my Joseph I little Emma. Lenu o Joseph amole to sing I more. O town no I betele Emma in a level of the bowl. Wole lava ma. I miss you Maria on olo mamapa. Sa fe solo e su ese pane mapu mamaro lo ai. Ai wole ai lava se avanoa. E o lava I le fale tali ai malo. Beitai na maua le avanoa I le fale o mano. There was no room at the inn in Bethlehem for Mary and Joseph. Yet there was room in the stable. Oh,
mawale no Maria ma Josefa le fare umano le no fuanga fata wa o ina na fana wai Yesu le ali'i o le Kerisimasi. After being generously offered the stable to sleep, Mary gives birth to a child, Jesus, the King of Christmas. The shepherds hear the good news that Jesus, the Savior, is born.
sa malanga makoy sa ili ya Yesu. Maave ana tome alofa. Mole oro, male pulu lipano, male pulu moro. The Magi seek and find Jesus and give him gifts, gold, frankincense, and myrrh. Do it. Fia ma pepe se o mai tato ti Tesema. Tato te mai ua whana le tu o mai a tato ifo o mai a tato ifo o mai a tatori, o ile. O mai tatori, o mai tatori, o mai tatori, o ile. O mai tatori, o mai tatori, o mai tatori, o ile. Oh, come on, be faithful, joyful and triumphant, oh come to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Oh, come let us adore him. Oh, come let us adore him. Oh, come let us adore him, Christ. Come let us adore him. Come let us adore him. Come let us adore him, Christ the Lord. Come let us adore him. Come let us adore him. Come let us adore him, Christ the Lord. Oh my, oh ma, fia ma pepe se o mai tato I Tesema. Tato te mai ua whana le tu o mai a tato ifo o mai a tato ifo o mai a tato ifo ile. O mai tato ifo o mai tato ifo o mai tato ifo ile. O mai tato ifo o mai tato ifo o mai tato ifo ile. Oh my tatrifo, oh my tatrifo, oh my tatrifo, liberty. Oh my tatrifo, oh my tatrifo, oh my tatrifo, liberty. Oh my tatrifo, oh my tatrifo, oh my tatrifo, liberty. Fia uma fo'i nā tō sa whālomo i le whānau o Yesu le pepe o le Kerisimasi. Everyone rejoiced when hearing of the birth of Jesus, the Christmas child. Tato fia mo oli mo whānau le Mesia le whaona o Yesu Keriso. Vespesenga masivo le Kerisimasi e Aso Sa Autalavou. Songs and dances of Christmas, straight out of Bethlehem.
And now, God rest ye merry gentlemen. Oh, tidings of comfort and joy. Jingle bells. Oh,
jingle bells and all. Pati masiva, Yesu le na wafana mai. Don't be amazed at the performance of the story, but be amazed at the story that was performed. The love of God in Jesus brings joy and peace to you and us and the world. Whaaftaina wa samara utarvo, family atu le Kerisimasi. Mai teiri siti nei pakia o le Kalesia wo mai masani, nai o tātou ainga o tāpua I mamau mai, maua le Kerisimasi fia, mase tau sama fauman via, I le alofa ma le agalelei o le atua, ameni. Tā tātou pese ori le nanorangi uma, joy in the world.